Республиканың наука пазыгүрэдэг министерства хабазинаң Алтай аймандығы Харахус лагерді пастағызына шит лингвист смена азылған. Пер аймақ марығлардары лысқан хайға олы қыз жақтыр алылғанар. Өнінді шыңызшылар паза сайықтық орынарға сыханары. Андық піржу селік олған. Оларға квоты пастыры путевкаларына 40% неке алып аларға оңдай берілген. Пасхазы толдыразынан түлен. Путевка хырғар мұң салковайға тұрпарған. Пастағы сменадағы олы қыз жақтыр прай и күшіс кізі республиканың аймақ пулыңнарынан келгенір. Мен бұл лагерға сыхан Кичеева Светлана Семеновна, ол менің үгірекші русский языктың. Паза Майнагашова Фейна Федоровна, ол менің үгірекші хакас тілінің. Біз аның қады регионның олимпиадызы победитель болшам мен. Программа хостра палалар тюрт кюстык же пылестыры алшалар. Англия, немец, орыс, пазаха, кас, тілін тирын үгренчелар. По тілірнің шоқты шатхан шонырның киберлерінің паза культураларының танысшалар. Анын пасха олы қызжақтарға күнің аймақ мероприятиялар, спорт марығлары, паза ойынар иртарылшалар. Олар шапсық тоғазығларды араласшалар. Палалар нашыл алған туралырды шутапшылар. Оларыны күнді писхетет татхынық азырапшылар. Столовый шарх паза улух, мебельна, шиз пазыр жантирыглер паза дысхамыз өдекна жылылған. Лагері сінді халған жайшыларды пюдіріглер қосқышалар. Парселерінді үгірідік кабинеттері азылғанар, пасхызынды тынанжың орынар түрл барғанар. Спортның айғыз шытханарына улух ашық тұрғызылған. Саға манда тенес ойнашың стол тұрша, ше тұршыдың аймақ спорт тиріглері керілер. Мұнда көп азығылар болып барған. Көрімге алзы, ағыт столовайды, прай, новое оборудование. Капитальный ремонт болған. Корпустарды на мебель, постельное белье, кроваттар прай, прай шақсы, душевай, душевой шақсы ремонт еділген. Лингвасмена пір июльді тоғызын тоқтадыр. Аның соның республиканың алтын шындызы Альтаир смена азалар. Пер хакас шерінің талантық пазапөз күшедіглерге шеткін палалары тынынырға келерлер. Надежда Баргаякова, Леонид Карачаков, хабарларға.